Сьогодні у полі нашого зору туї, ялини та троянди. Вони прикрашають зони відпочинку, з них створюють живоплоти, мальовничі ландшафтні композиції. Опинившись у цьому зеленому оазисі, ми раділи молодим листочкам, гудінню жмелика, а от вчений агроном Геннадій Токарчук не поділяв нашої безтурботності. Одного погляду на ялину йому вистачило, щоб помітити негаразди. Є, я називаю, насікомые указатели. В данном случае мы видим божью коровку. Есть божья коровка на растениях, значит, 90%, а то и 100%, что на этом растении есть тля. Если, допустим, на можжевельниках мы видим ос и мух, то это тоже признак того, что есть тля. Сонечко тут опинилося не випадково. Ось ціла колонія попелиці. Треба зупинити наступ шкідників, причому негайно, поки не розпочали масово розмножуватися. Світовий виробник компанія Сингента озброює садівників високотехнологічними засобами захисту рослин, які продемонстрували високу ефективність та безпеку при проведенні наукових досліджень. Для боротьби зі шкідниками вам потрібні інсектициди. Препарати можуть бути контактного дія, контактно-кишечного, системного дія. О чем это может сказать потребителю? Препараты контактного действия, они действуют моментально. Мы увидели наличие большого количества вредителя на каком-нибудь растении. Нам надо его срочно спасать. Тогда мы берем препарат контактного действия, он быстренько сработает, быстренько убьет вредителя и живем себе спокойно дальше. Если мы обнаружили вредителей, но это только начало, тогда мы используем препарат системного действия. Что происходит? Препарат системного действия впитывается в систему растения, разносится по системе растения и изнутри вылечивает или защищает растение. Здавалося б, шкідник попелиця можна використовувати препарат контактно-кишкової дії. Але дерево дуже велике, до верхніх ярусів не дістатися. В этом случае лучше использовать препарат комплексного действия, то есть системно-контактный препарат, которым является NGO, или же смесь актелика с актарой. Или в крайнем случае просто актару. Для чего? Чтобы достать до верхних ярусов, препарат впитается в те ярусы, до которых мы достанем, и потом уже по системе разнесется до верха. Огляд інших мешканців саду виявив хвоєвійку на сосні горні. Придивіться до хвої, бачите, вона білява і покручена, а ось і шкідник – чорна гусінь. На живоплоті стуї оселилася личинка молі пістрянки. Личинка выгрызает часть стебелька, и мы получаем вот такую картину. Вредитель скрытного образа, то есть он находится в серединке самой веточки. Чтобы его достать, в данном случае нам инсектицид контактного или кишечного действия не подойдет. В данном случае надо использовать препарат системного действия, который зайдет вовнутрь и убьет вредителя. Для решения проблемы нам идеально подойдет актара. Ялина коніка рівненька, щільна, але з одного боку, з іншого, тіньового, не наче хтось шматками повідкушував. Цей хтось – кліч. Тут використовувати препарат чисто інсектицидного свойства нет смысла. То есть здесь в идеале берем препарат акарицидного действия. В данном случае есть в линейке компании Сингента препарат Вертимек. Вот он замечательно справится с этой проблемкой. На флаконе есть этикетка пропорции использования препарата 10 мл на 8 литров воды. Вот есть замечательный колпачок мерный, на котором есть градуировка, и мы можем спокойненько измерить нужное количество препарата и добавить в необходимое количество воды. Отже, перед тим, як іти в магазин і купувати засоби захисту, треба визначитися з діагнозом. Геннадій Токарчук на прикладі декоративних рослин, що ростуть на цій ділянці, показав шкідники і їх шкоду. А також в доступній формі роз'яснив властивості препаратів компанії Сингента.
У компании очень хорошо продумана такая концепция. Допустим, взять ту же Актару, это системный инсектицид, и иногда в некоторых случаях надо внести в почву. А в почву вносится препарат с большей концентрацией. Поэтому для внесения в почву вот в 6-граммовых пакетиках. Для опрыскивания в пакетиках поменьше, по 1,4 грамма. То есть не надо брать, допустим, 5 таких пакетиков, можно взять один такой. У весняний період рослини можуть хворіти. Наприклад, на троянді, окрім довгоносика і попелиці, садівник помітив плямистість, борошнисту росу. Для боротьби з болезнями на хвойних декоративних рослинах применяються фунгіциди. Це у нас свіч, топаз, скор, відоміл голд. Нам треба підібрати лікарства від конкретної болезні. Якщо ми бачимо нальот болезни, налет грибка на нижней стороне листа, это ложная мушнистая роса, мы тогда берем ридомил голд и боремся с ложной мушнистой росой. Если налет на верхней стороне листа, ридомил голд в этом случае не подходит. Тогда берем или свич, или топаз, так как они предназначены для борьбы с настоящими мушнистыми росами. Отже, на кожний конкретний випадок у Сингенти є ідеальний препарат. На ділянці у нас склалася різнопланова ситуація. По факту є шкідники, кліщ та хвороби. Щоб одним махом вирішити всі проблеми, готуємо універсальну бакову суміш. Беремо фунгіцид Ridomil Gold для рішення проблем з болезнями. І для рішення проблем з вредителями беремо Enjio. Так як Enjio є препаратом и инсектицидного действия, и акарицидного действия. Мы уберем и листогрызущих, листососущих вредителей, и клеща. Кроме того, применение пестицидов ослабляет иммунную систему растений. Не мешало бы использовать препарат Изобион в баковой смеси с фунгицидами и инсектицидами. Он сгладит действие пестицидов, во-первых. Во-вторых, это будет своеобразной подкормкой для растений именно в начальный период вегетации. И будем иметь красивые растения, которые будут радовать нас и наших друзей. Ну а тепер можна і перепочити за чашкою ароматної кави, листаючи енциклопедію гарного врожаю від компанії Сингента. В ній міститься вся необхідна інформація щодо культур та їх можливих негараздів, а також схема захисту рослин на період вегетації.